Lo gost del vin a cambiat parce que qu'es un vin pus corsat, pus fòrt, pas pus fruitat, qu'un còp èra fruitat, mès èra laugièr, c'est-à-dire qu'òm podiá pas far un vin per metre en botelha. Quò èra un vin tròp laugièr, un còp èra, se siá pas conservat. Mès l'apellacion, quand lo vin es un mièg feble, parce que l'apellacion demanda actualament 10 degrès, quand òm pòrta lo rasim, cal que fa 10 degrès a la cava, per dire èstre acceptat en apellacion. En aquel moment, se reconeis que lo qu'es montat un briat, dona drech un briat a un briat de chaptalizacion, cal metre tant de sucre per montar un degrè, per exemple, se òm vòl far de vin de 11 a vin de 10, òm pòt metre de sucre, es autorizat. Ara ai de documents que son estats faches pel director d'enologia de Narbona, de recherche en enologia de Narbona, que pròva que lo vin fa pas mal, a condicion de biure rasonablament, ne cal pas biure, ne cal pas biure naturalament 10 litres o 5 litres, coma fos. Un còp èra i aviá de buveires que buvián dusca 10 litres per jorn. Pas cada jorn, mès quand se trobava, buvián 10 litres de vin.